Nyob zoo os cov me phooj ywg, hnub no kuv rov qab los qhia tsob tshuaj hais tias pleev rau yus lub qhov quav kom nws txhob mob na. Es muaj ib co viv ncaus nej pheej nug nug tuaj hais tias yog txiv kab ntxwv los yog txiv lws zoov no. Kuv kuj tsis paub tsob no lub npe hu li cas na. Tiam sis tsob no ces yog tsob lawv sawv daws coj los rau rau nqaij ua nqaij aub tej los ua ntses ua laj tej ua khaub poob tej ub no lawv nyiam nyiam rau no yom. Ces thaum no tam sim no nws txi txiv na, nws txi txiv ces zoo li no. Ces kuv tsis paub tias xyov lus Hmoob hu li cas thiab, tab sis Nplog pheej hu cov niag npais khij hu no coj los rau zaub no. Nej saib zoo zoo na, nej mus nrhiav kom thaum nws txi lub txiv zoo li no thiab nws daim nplooj zoo li no na. Nws daim nplooj es nws nqia ua ob theem li no na yom, nej saib kom khav khav nej mus nrhiav tsob zoo no. Ces yog nej cov khawv khawv nim no ua rau nqaij noj ua zaub ua mov nej nyiam nyiam ua laj ua no nej khawv rau cov no mas nej paub kawg. Ho yog cov tsis khawv siv no tej zaum yuav tsis paub thiab. Tab sis nej mus nrhiav kom pom tsob zoo li no na. Es kuv rov qab los qhia dua ib lwm thiab kuv rov qab los muab thaij zoo zoo no qhia khav khav no rau nej os. Nej yuav tsum saib zoo nej thiaj paub na. Siv zoo tiag, kuv siv kiag lawm ces nws yeej zoo pab tau yus tus kheej zoo tiag tiag na. Kuv twb yeej mus thaj maum ua ntej ntawd kuv mus mus thaj maum siv siv tshuaj tab sis tsis zoo na. Zoo nkaus li zoo zoj ib ob hnub los xyov zoo nkaus li nws rov zoo li ces tsis zoo na. Ces kuv thiaj siv tsob no. Koj de tsuag tsuag cov niag nplooj no coj los tsoo tsuag tsuag kom nws mos mos, nws muaj muaj kua na yom. Ces coj los pleev tub pleev tsuag tsuag rau xwb na, ces nws yeej ntsim ntsim os, nws ntxais ntxais os. Ces koj pleev li ib zaug ob zaug no ces nws yeej zoo hlo li na. Ces nws yeej tsis muaj qhov yuav mob ntxiv thiab qhov ntawd nws nkaum nws ploj kiag na. Ces zoo tshaj plaws li os, kuv siv tsob no ces zoo na, kuv twb mus thaj maum tab sis pab tsis tau kuv li na yom. Ces zoo nkaus li yus nyob nyuaj nyuaj lees txom na, ces yus thiaj li, kuv thiaj muab tsob no coj los sim seb puas zoo na yom. Ces kuv sim kiag na kuj zoo tiag. Ces kuv thiaj paub tias ub tsob no nws yeej zoo heev na, zoo tshaj plaws. Tsob no ces koj mus, yog koj tsis muaj los neeg zej zog leej twg muaj los koj mus thov coj los siv los tau. Los yog tias nyob rau qhov chaw tsis muaj chaw tsoo los koj muab zom nram qhov ncauj na. Kuv li thaum kuv nyob nram kuv qhov chaw hauj lwm na yom, ces nws mob mob ces yus ua li cas los mus tsis tau li, nyob tsis tau li, nyuaj nyuaj ces kuv muab de kiag coj los zom mos mos kiag nram qhov ncauj na. Zom nram mos mos nram qhov ncauj muaj muaj kua ces nti kiag los ces no rau yus txhais tes ces coj mus pleev kiag tsuag na, pleev kiag tsuag tas nrho, ib chim koj hnov tias txawv kiag zoo zog na. Ces ua rau kuv kuj zoo siab tshaj plaws hais tias tsob no yeej zoo tiag, pab tau yus tiag tiag na. Ces yog yus nyob vim vab nauj thiab yus siv tshuaj los tsis zoo lawm ces yus siv tsob no na. Koj siv tsob no mas zoo tiag tiag, nws cov txiv ces zoo li no na. Nej saib kom zoo zoo nej thiaj paub tias lub txiv zoo li cas na yom. Lub txiv ces caws caws zoo no na. Lawv coj los ua ua laj ua nqaij qaub no mas zoo tiag li os, tsis dag na. Yog leej twg tsis ntseeg los kuj sim na. Nyob li ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej sim ces yeej zoo tshaj plaws li rau kuv na. Ces kuv thiaj li muab khaws cia qhia rau hauv no rau sawv daws tib neeg ntiaj teb, tej tus muaj ho tau muaj tus mob li no los ho tau siv, ho cov tsis muaj mob los ho tsis ua li cas yom. Ho tus ho muaj mob muaj nkeeg ho muaj kev nyuaj siab kev txhawj thiab kev txaj muag yom, tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg ces mus nrhiav tsob no los siv no, yus siv ntawm yus tus kheej na. Koj muab ntxuav zoo ces koj muab zom tsuag tsuag ntawm qhov ncauj. Qhov zoo tshaj plaws ces koj muab tsaug dej tsuag ces muab zom tsuag tsuag ntawm qhov ncauj, muaj muaj kua ces koj coj los pleev tsuag. Koj coj los pleev tsuag kiag ntawm qhov koj tawm rooj ntawd me ntsis mob txob ntawd. Koj pleev kiag li ib zaug sawv ntxov ib zaug tsaus ntuj ces nws yeej cia li zoo hlo li na. Cov mob loj loj mas tau yuav tau pleev hnub puav. Tab sis yog cov nyuam qhuav pib ua me me no yom, thaum ua ntej nyuam qhuav pib ntxob me me los yog koj hnov tias txawv txawv thiab ua rau yus nyob nyuaj nyuaj thiab koj mus plob koj noj kua txob koj mus plob pheej ntsim ntsim pheej mob mob ntawm yus qhov chaw tawm rooj na. Ces koj kav tsij siv thaum ntawd na, vim tias nws tib pib ua mob rau koj qhov nqaij na na, ces koj noj kua txob ntsim ntsim mus koj tso qhuav ces nws thiaj li pheej mob no na. Ces koj tsij siv tsob no mas zoo thiab. Kuv yeej cog raws ib tsob no na. Kuv yeej cog raws ib tsob no loj loj ntau ntau li no na. Ces kuv mas thaum ntej mas kuv rau nqaij noj xwb, tiam sis thaum kuv pheej muaj ib niag mob zoo no yom, ces siv li cas los tsis zoo li ces kuv thiaj sim tsob no na. Mus ua hauj lwm ces sim mob luaj tsis pom qab muab dab tsi rau ces kuj laj laj tos mus txog tsev thiab ces muab sim muab txoj no sim rau seb puas zoo. Kuv muab sim ces zoo na, sim ces zoo tshaj plaws, zoo tiag tiag li lauj. Tus viv ncaus, koj sau ntawv rau kuv hais tias koj muaj qhov mob zoo li kuv thiab no ces kav tsij muab siv na, mus nrhiav na. Tsis paub tias xyov lus Hmoob hu li cas li na, tiam sis koj mus nrhiav kom pom tsob zoo no koj saib kom khav khav no, ces koj yeej paub hais tias tsob zoo li cas na. Ces koj mus nrhiav koj coj los siv os, tsam hais tias koj tsis muaj los luag tej yeej muaj muag tom tej na, koj mus nrhiav coj los siv rau koj. Ces kuv kuj tsis pom qab yuav qhia hais tias yog li cas thiab os, kuv tsum thaij rov qab thaij rau kom khav khav thiab rov qab piav dua no rau koj. Es koj khaws coj mus sim seb ho puas zoo li cas na, seb puas pab tau koj. Ntshe kuj hais tias nyias ho muaj nyias roj nyias ntshav mas kuj tsis paub na, tab ntawm kuv tus kheej mas kuv siv mas kuv zoo tiag tiag li lauj. Kuv mas nco tsob tshuaj no tshav ntuj nrig na. Kuv tsis yog ib tug neeg es hais tias yuav los qhia tshuaj rau tus ub tus no. Twb vim yog kuv muaj qhov mob twg ces kuv kho qhov ntawd zoo lawm ces kuv kuj paub los qhia qhov ntawd xwb. Xav kom sawv daws cov niam tsev los cov tub cov ntxhais leej twg muaj mob no yog txaj txaj muag tsis pom qab yuav mus noog leej twg tsam mus cuag thaj maum tej los ua hais yus tseem yuav poob nyiaj thiab na yom, thiab yus txaj txaj muag tsis muaj peev xwm mus ntag. Ces yus yuav tsum tau siv cov no ua ntej, yog thaum kawg tsis zoo lawm yus mam mus tom thaj maum na, yog zoo lawm ces ib qho pab tau yus zoo tshaj plaws li na. Es ua li ntawd kuv tsum rov qab los qhia no rau nej sawv daws na. Es ua tsaug ntau qhov nej pab caum kuv thiab. Muaj cas no ces mam sib ntsib dua na, nyob zoo.